hout pa nan decorá. Tremendo. E ta manera un Sero Preto kinan, pero full stad. Full stad na luz. Echt hopi bunita. Tremendo. Awor kon esaki ta bai? Dus esnan ku lo kier kumpra e pakete kinan nan nan mester hasi komo grupo of nan por hasi individual tambe? Kon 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 esaki mes ta bai? Bo sa esun aki nos tin net geblokt als grupo pero grupo di Maduro. Ok. Anto nos ta bendele pida pidas ku e Oh, famianan. ok, wow. So si bo ta dos hende, bo ta tres hende, no ta problema, bo ta join nos grupo. Actualmente e ta mane casi full bendi si, mi ta kere a resta un un par di lugar ainda, dus esunnan ku kier bai alsnog tin ku echt kore bin hasi nan deposit. Anto bra fin di november nan ta kape pag'é e ora. Tremendo, tremendo. Esei, esei ta algo hopi importante pa menciona tambe. Bo sa decirle hopi accesibel pa pag'el en, en todo caso den termino. Dus esei, esei ta algo hopi bon tambe sigur. Sí. Banda di e pakete aki nan, ma wak tambe ku bos tin pakete pa Orlando den e temporada Sí, ke. pa Orlando semper nos tin Wow. den december paso echt hopi hende ta gusta bai. Bo sa Pasco, Aña Nobo, full e periode nan ta bai pas'é afó i e ta un un hit tur aña, so nos no por keda sin hasi el. Semper nos tin un package fin di aña, bo por, ya awor ke nan ta un luna falta ongeveer un luna i mei, pero tin hopi hende ku a kuminsá paga fei fei februari, bo sa ègt kuminsament di aña kaba. I ainda nos tin un par di lugá, so esunnan ku no a disidí ainda por ègt kore bin i nos ta yuda nan. Tremendo. E prijs pa ku esaki? Esun di Orlando? Esun di Orlando, wara mi bai even terug, e ta mil nuebe shen i 21, esei ta si bo ta kuater hende den kamber. Ok. E tin djestres anochi di hotel, e tin su ticket tambe ida i buelta, e tin e transporte airport, hotel airport, e hotel tin free wifi, anto ya sowiso si bo ke add parks nos por add nan si bo kier. Anto Ya, si bo ke un auto tambe, nos por ete si bo ke. So tin hende ku tòg nan ke manera un par di dia auto pa nan mes kore bai shop aki aya. Abo mes ta un ku bo mes sa. Ta konstant bo ta boek bo auto serka mi. Korekto, korekto. Ta nèt e banda ei tambe mi kere bai na dje. Ya ku no solamente servisio di paketenan bosan tin tambe, Pero kisas bo tin ya bo biahe ta kla kaba i por ta falta algun atributo, falta hotel of falta auto en todo kaso. Esaki ta algo ku bosonan ta ta ofrese tambe. Anto mi tin di bisa na un tremendo prijs, lokual ta e servisio pa book car rental en todo kaso. Korekto. Tin hopi hende ku no sa ku si nan tin un ticket kaba nan por binsa ku nos p'e auto so of p'e hotel so of p'e park so. Nos no, bo no mester cumpra tur cerca nos. Nos ta flexible, whatever nos por yuda bo cune, nos ta yuda bo y cerca nos e bon ta cu bo por paga poco poco. Ke men, bo bisa bo ta pensa di bay vakantie otro aña april, bo por boek awo of bo bo ke bay otro aña juli, bo por boek awo, bo ta cuminsa paga poco poco, bo ta cabi pag'e un auto bo mag di cabi pag'e te cu dos siman prome y bo ta haya bo voucher, bo ta yega Merca, bo ta yega Canada, bo ta yega Hulanda, tin hopi caminda cu nos por bende bo voucher di auto, bo ta yega cu bo con nan paga, djis bo ta firma bo contract, kies bo auto y bo bay. Ba keda cla. Esey ta, esey ta hopi importante mirando cu atrobe di experiencia propio tambe booking e ta, ta constantemente nos ta traha hunto cu Maduro Travel tambe e ta hassle free, no tin ningun problema. E compania cu nos ta, ta, ta costuma cune ta en todo caso Alamo cu nos ta book por medio di Maduro Travel. Dus e ta algo ku ta bai hassle free, sin problema, en bes di bai online, bo buke, por ta e credit card ta tum'é of e no ta bai tum'é of bo no tin e credit card en todo caso. Dus e manera ku boso ta hinka den otro ta hopi hopi bon mes. Super accesibel y te ku awor akinan ningun problema. Nos tin añasnan ta Ta haciendo bu ku esaki. nos caba, si. Nos tin Y añasnan. si algo pasa mes, bo bo no keda contento ku algo, semper bo por bin bek serka nos, bisa nos, Ay, esaki mi no gusta, esaki ta menos bon. Nos por wak kiko a pasa, si nos por haya un algo refund, nos ta bringa semper pa nos clientenan. Dus e e after sales tambe ta algo ku ta konta, no? Exactamente, exactamente, exactamente! Djana seta dos pakete ku nan tini, anto si bo ke add on en todo caso, si ya kaba bo tin bo pasashi kaba, anto bo tin a riba auto. Esaki ta un bon oportunidat pa si of kisas bo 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 por check un deal tambe en todo caso por medio di e parkenan. Dus ta algo ku boso tambe por yuda nos komunidat i si bo ke pag'é poko poko tambe esaki ta posibel Rosie. Korektamente, asina mes. Tremendo! ta um, mi ta duna bo espacio pa bo invita Aruba completo pa nan por last call p'e paketenan cu boso tin, sea pa Medellin, sea pa Orlando of cualkier destinacion cu nan kier pasa Pasco afo, esaki ta e oportunidad pa haci'e tambe. Corectamente. Mi ta invita henter pueblo di Aruba, si bo tin gana di bay ainda e december aki pasa un par di dia afo, nos ta ey pa yuda boso anywhere cu bo cu bo kies nos por yuda bo, ticket, hotel, auto, parks, transfer, noem maar wat, crucero tambe, nos ta bende hopi crucero. Y pa otro aña tambe nos tin varios package cla caba, boso por bay riba www.maduroTravelAruba.com Ey riba nos tin tur nos packagenan cla y nos a cunsa update nan poniendo prijsnan di otro aña. No ta tur ta cla ainda pero nos a cuminsa pa un di nan cu ta hopi popular awo ki ta Peru. Peru ta un destination super in. Nos tin un grupo bayendo cuminsament di mei. Tin algun lugar ainda riba dje, dus bo por paga poco poco, pasa saca nos. Rosie mester bai e aña aki toch? Sí, ma cabi bai october cu un grupo. Con e tabata? Con e tabata? Conta mi. Hopi leuk, Brian, hopi leuk. E ta un lugar hopi historico, bunita, hopi naturalesa. Un cos si, bo mester ta bon den condicion. Ami mi a pasa un tiki hard time, pasobra mi a sa, mi ta move mucho, pero es echt, e ta hopi bunita pa wak. Cosnan, ya, cu bo ta bisa at least once in your life, bo sa, pa bo yega na e lugar asina. E ta, e ta un di e seven wonders nan of the world, no? Machu Picchu. Yes. So, y nos pakete bo ta bishita cuater diferente lugar. Bo ta bay Lima, bo ta bay Cusco, bo ta bay Valle Sagrado, bo ta bay Machu Picchu. Bo ta conoce basta lugar den un periodo di nuebe pa dies dia. Wow. So, e ta, e ta un tiki pisa, dus bo tin cu echt mane un hende cu ke bay cuminsa cana delanta, pone bo curpa un tiki den condicion. E ta bay bon e ora. Tremendo, tremendo, tremendo! Si ta un di nos goalnan en todo caso p'e siguiente aña cu ta nos dilanti. Así que Maduro Travel nos ta buke. Sigur, bo por ta sigur paso eh, Keremi ta facilita tur cos pa bo. Rosie, danki pa join us. Nos lo keda pendiente pa mas tambe. Um, den e simana cu ta nos dilanti sigur, pa locual ta paketenan di binti binticinco tambe. Masha danki Brian y vanaf awo caba mi ke bisa abo y henter bo um, eh, oyentenan Un felis temporada di fin di aña, gosa, have fun, bishita famia mane antes, kòrda ku e ta un un algu ku ta irreplaceable, ku no tin regaldo mas dushi ku bishita otro, stima otro, have fun, be safe y y don't drink too much. Exactamente! Right there! Rosie, si donde ku nos ta medi Maduro Travel, danki pa join nos sigur sigur. Y nos lo keda pendiente pa mas.